Izinkan saya berterus terang dengan Anda, tuan-tuan. Jika Anda berusia lebih 10 tahun dan Anda tidak lagi boleh mengharapkan untuk bangun pagi dengan ketegangan zakar yang kuat, itu bukan sekadar penuaan. Ia adalah amaran badan Anda bahwa aliran darah semakin perlahan, testosteron semakin pudar, dan percikan kecergasan yang mentakrifkan Anda sebagai seorang lelaki sedang hilang. Kebanyakan lelaki mengabaikannya, tetapi saya di sini untuk memberitahu Anda bahwa kehilangan ketegangan pagi adalah salah satu tanda terawal masalah kesehatan yang lebih mendalam. Saya Dr. Farahani, seorang pakar kesehatan lelaki dan urologi dengan lebih 3 dekade pengalaman membantu lelaki membina semula keyakinan, tenaga, dan keintiman. Saya telah menghabiskan kerjaya saya mengkaji apa yang benar-benar berkesan untuk lelaki dalam lingkungan 60-an, 70-an dan ke atas. Bukan hela farmaseutikal yang cepat, tetapi penyelesaian semula jadi yang berkekalan yang memulihkan kekuatan dan marwah. Dan inilah bahagian yang mengejutkan. Kebanyakan dokter tidak pernah menerangkannya. Kembalinya ketegangan pagi yang tegap dan boleh dipercayai tidak selalunya datang daripada pil. Malah, salah satu kunci termudah ditemui dalam satu cedok serbuk semula, jadi yang diambil pada masa yang betul yang berfungsi secara senyap semasa Anda tidur. Malam ini, saya akan mendedahkan serbuk-serbuk yang disokong oleh sains dan tradisi, penawar yang boleh meningkatkan peredaran darah, mengimbangi semula hormon, dan membangkitkan semula jenis ketegangan yang mengingatkan Anda bahwa Anda masih hidup sepenuhnya sebagai seorang lelaki. Bayangkan bangun bukan dengan kekecewaan, tetapi dengan keyakinan yang berdenyut di seluruh badan Anda semula. Terus bersama saya sehingga akhir karena saya bukan saja akan memberitahu Anda serbuk mana yang benar-benar berkesan, tetapi juga cara tepat untuk menggunakannya sebelum tidur supaya apabila pagi menjelang, Anda mungkin merasakan lonjakan kekuatan dan kecergasan yang Anda pikir telah hilang selamanya. Sebelum kita bermula, jika Anda belum melakukannya, pastikan Anda melanggan dan menghidupkan loseng pemberitahuan supaya Anda tidak terlepas lagi petua kesehatan lelaki yang direka khas untuk Anda. Dan saya ingin mendengar daripada Anda. Jika Anda bersedia untuk mengembalikan pagi yang lebih kuat, type 1 di ruangan komen. Jika Anda rasa kandungan ini boleh diperbaiki, type 0 supaya saya tahu bagaimana untuk menjadikannya lebih membantu untuk Anda. Sekarang, setelah Anda memahami mengapa ritual malam ini penting, mari kita mulakan dengan kebenaran pertama dan paling penting. Setiap lelaki berusia lebih 50 tahun mesti tahu makna sebenar ketegangan pagi karena isyarat muda ini memegang rahasia kepada peredaran darah, hormon, dan kecergasan keseluruhan Anda sebagai seorang lelaki. Kepentingan ketegangan pagi. Apabila saya duduk bersama pesakit lelaki di pejabat saya, terutamanya mereka yang berusia lebih 60 tahun, salah satu soalan pertama yang sering saya ajukan ialah, adakah Anda masih bangun dengan ketegangan pagi? Bagi kebanyakan mereka, ada saat raga-aga, kadang-kadang malu, sebelum mereka menggelengkan kepala, tidak. Dan saya boleh beritahu Anda bahwa jawaban itu lebih penting daripada yang disadari oleh kebanyakan orang. Ketegangan pagi bukan sekadar peringatan tentang masa muda atau keintiman. Ia adalah laporan kesehatan harian badan. Setiap pagi, tanpa Anda minta, badan Anda memberitahu Anda sama, ada saluran darah, hormon, dan saraf Anda masih berfungsi secara harmoni. Ia seperti lampu amaran engine di dalam kereta Anda. Jika lampu itu padam setiap hari, Anda boleh memandu dengan yakin. Tetapi apabila ia berhenti muncul, apabila isyarat itu senyap, ia adalah cara badan berbisik bahwa sesuatu di bawahnya sedang rosak. Saya telah bertemu dengan lelaki yang mengabaikan isyarat ini selama bertahun-tahun, menganggapnya sebagai faktor usia,
hanya untuk kemudiannya mendapati diri mereka menghadapi masalah jantung atau testosteron yang sangat rendah. Dan ia masuk akal. Arteri yang membawa darah ke zakar adalah lebih kecil dan lebih sensitif daripada arteri yang menuju ke jantung Anda. Ini bermakna masalah sering muncul pada ketegangan Anda sebelum ia muncul pada ekga. Malah, penyelidikan telah menunjukkan bahwa masalah ereksi boleh mendahului penyakit jantung selama beberapa tahun. Jadi, apabila Anda berhenti bangun dengan ketegangan pagi, ia bukan hanya tentang kehidupan seks Anda. Ia tentang hidup Anda. Noktah. Tetapi, izinkan saya berkongsi sesuatu yang pribadi dari pengalaman bertahun-tahun. Saya telah melihat lelaki dalam lingkungan lewat 10, dan bahkan 10 tuh, masuk ke pejabat saya dengan rasa kecewa, yakin bahwa kecergasan mereka telah hilang selamanya. Mereka memberitahu saya, "Dokter, saya tidak rasa seperti diri saya lagi. Saya bangun dengan letih. Saya tidak mempunyai semangat itu." Dan kemudian selepas beberapa bulan membuat perubahan yang betul, saya melihat cahaya kembali ke mata mereka. Mereka mula memberitahu saya tentang pagi di mana mereka bangun dengan rasa kuat semula. Kadang-kadang mereka bergurau tentang istri mereka yang perasan. Percikan itu tidak ternilai. Ia bukan sahaja memulihkan fungsi fisikal, tetapi juga keyakinan, maruah, dan kegembiraan. Jadi mengapa ini begitu penting? Karena terlalu ramai lelaki menerima kemerosotan sebagai tak. Mereka percaya ketegangan pagi hanya milik orang muda. Tetapi itu tidak benar. Apa yang semakin pudar bukanlah kejantanan itu sendiri. Ia adalah peredaran darah, hormon, dan faktor gaya hidup yang boleh dipulihkan. Fikirkanlah, semasa Anda lebih muda, badan Anda dengan mudah menghasilkan nitrik oksida, bahan kimia semula, jadi yang memberitahu arteri Anda untuk membuka luas dan membiarkan darah mengalir deras. Testosteron mengalir pada tahap puncak, menjadikan Anda tajam, bertenaga, dan penuh keinginan. Saraf Anda bertindak balas dengan cepat, menghantar isyarat rangsangan tanpa berlengah. Itulah sebabnya ketegangan pagi berlaku secara otomatik. Ia bukan anugerah masa muda. Ia adalah hasil daripada badan yang berfungsi seperti yang direka. Walaupun sekarang dalam lingkungan 60-an atau 70-an, jenteranya masih ada. Arteri masih boleh terbuka, hormon masih boleh dipulihkan, dan saraf masih boleh bertindak balas. Isyaratnya tidak rusak. Ia hanya menjadi lemah. Dan keindahannya adalah dengan pendekatan yang betul, Anda boleh menyalakan semula isyarat itu. Ia bermula dengan memahami bahwa ketegangan pagi adalah lebih daripada sekadar rasa ingin tahu atau kenangan. Ia adalah penanda kesehatan. Setiap kali Anda bangun dengan tegang, ia adalah bukti bahwa badan Anda hidup, responsif, dan bersedia. Setiap kali ia tiada, ia adalah peluang untuk mendengar dan bertindak balas sebelum masalah yang lebih mendalam berakar. Saya sering berkata kepada pesakit saya, jangan menghukum diri sendiri karena kehilangan ketegangan pagi, tetapi jangan juga mengabaikannya. Anggap ia sebagai seorang kawan yang menepuk bahu Anda, mengingatkan Anda untuk mengambil tindakan. Karena memulihkan isyarat itu bukan hanya tentang keintiman. Ia adalah tentang menuntut semula asas kesehatan dan kecergasan Anda sebagai seorang lelaki. Dan disinilah keadaan menjadi menarik. Jika Anda memahami kepentingan isyarat itu, soalan seterusnya ialah bagaimana Anda boleh menguatkannya? Sekali lagi, disitulah masa pemakanan dan satu ritual malam yang mudah memainkan peranan. Karena apa yang Anda berikan kepada badan Anda sebelum tidur boleh menjadi penentu bagaimana Anda bangun pada waktu pagi. Mari kita bincangkan mengapa waktu sebelum tidur memegang rahasia untuk mengembalikan ketegangan dan keyakinan yang Anda pikir telah hilang. R. Mengapa menggunakan serbuk sebelum tidur? Selama bertahun-tahun, saya perasan sesuatu yang menarik dalam kehidupan pesakit saya.
Lelaki datang kepada saya bertanya bagaimana untuk berasa lebih muda, bagaimana untuk memulihkan tenaga mereka, dan sudah tentu bagaimana untuk bangun dengan isyarat kuat ketegangan pagi sekali lagi. Dan selalunya mereka mencari penyelesaian yang rumit, obat-obatan baru, rawatan mahal, atau bahkan prosedur pembedahan. Tetapi apabila saya duduk bersama mereka dan menjelaskan bahwa kadang-kadang jawabannya terletak pada apa yang Anda lakukan sejurus sebelum Anda tidur, saya dapat melihat kejutan di mata mereka. Mereka tidak pernah membayangkan bahwa tindakan mudah mengambil nutrien yang betul sebelum tidur boleh mengubah cara mereka bangun pada waktu pagi. Inilah sebabnya ia penting, badan Anda tidak terbiar semasa Anda tidur. Malah, pada waktu malamlah pembaikan dan pembinaan semula yang paling mendalam berlaku. Pengeluaran testosteron memuncak pada waktu awal tidur. Saluran darah menjana semula dan memulihkan keanjalannya. Saraf yang tegang akibat tekanan sepanjang hari akhirnya mendapat peluang untuk bertenang dan pulih. Tidur bukan sekadar rehat, ia adalah bengkel badan Anda di mana segala-galanya dibaiki dan ditalah halus untuk hari berikutnya. Dan jika Anda menyediakan bahan api yang betul sebelum melangkah masuk ke bengkel itu, hasilnya boleh menjadi luar biasa. Saya teringat salah seorang pesakit saya, Encik Hasan, seorang lelaki dalam lingkungan lewat 60-an yang memberitahu saya dia tidak mengalami ketegangan pagi yang konsisten selama bertahun-tahun. Dia ragu-ragu apabila saya mencadangkan ritual malam dengan serbuk semula jadi tertentu, tetapi dia bersetuju untuk mencoba. Dalam beberapa minggu, paginya berubah. Dia menggambarkannya kepada saya seperti ini, "Dokter, seolah-olah badan saya mengingati sesuatu yang telah dilupakannya. Saya bangun dengan rasa hidup semula. Itulah kuasa masa. Ia bukan selalu tentang berapa banyak yang Anda ambil, tetapi bila Anda memberikannya kepada badan Anda." Serbuk sangat berkesan karena ia pekat dan mudah diserap. Tidak seperti makanan berat yang berada di dalam perut Anda dan memberatkan Anda, serbuk larut dengan cepat menghantar nutrien terus ke tempat yang diperlukan. Dikampur ke dalam air suam atau susu, ia mencipta ritual yang menenangkan yang memberi isyarat kepada badan Anda bahwa sudah tiba masanya untuk berehat, memulihkan, dan membina semula. Anggap ia seperti menyediakan tanah sebelum menanam. Jika Anda menyuburkan badan Anda sejurus sebelum kitaran pembaikan bermula, hasilnya akan mekar semasa Anda tidur. Inilah sebabnya lelaki yang membiasakan diri mengambil serbuk ini sebelum tidur sering melihat perbezaan bukan sahaja pada ketegangan mereka, tetapi juga pada tenaga, mood, dan kecergasan keseluruhan mereka. Ia menjadi lebih daripada sekadar suplemen. Ia menjadi satu tindakan penjagaan diri setiap malam, dan bagi kebanyakan lelaki berusia lebih 50 tahun, ritual itu adalah satu titik perubahan. Ia adalah saat mereka mengawal semula kesehatan mereka, satu gelas pada satu masa. Sudah tentu, ia bukan hanya tentang minum sesuatu yang suam sebelum tidur, ia adalah tentang apa yang ada di dalam cawan. Serbuk-serbuk yang akan saya kongsikan dengan Anda bukanlah penawar rawak yang diambil dari angan-angan. Ia disokong oleh tradisi berabad-abad dan disahkan oleh sains modern. Setiap satu berfungsi dengan cara yang unik. Ada yang membuka arteri Anda, ada yang menenangkan tekanan Anda, ada yang menyalakan semula keinginan, dan yang lain melawan keradangan tersembunyi yang secara senyap merompak kekuatan lelaki. Jadi apabila Anda berpikir tentang mengapa menggunakan serbuk sebelum tidur, ingat ini. Anda bukan sekadar minum, Anda sedang menyediakan pentas untuk kerja paling penting badan Anda berlaku. Anda memberikan diri Anda bahan mentah untuk memulihkan testosteron, membaiki saluran darah, dan membangkitkan semula lelaki di dalam diri Anda. Dan ini membawa kita kepada serbuk pertama dan mungkin yang paling berkuasa sekali.
Akar merah terang yang telah digunakan oleh atlet untuk daya tahan dan kekuatan, dan yang boleh digunakan oleh lelaki berusia lebih 60 tahun untuk memulihkan aliran darah dan ketegangan di tempat yang paling penting. Mari kita bercakap tentang serbuk ubi bit. San, serbuk ubi bit. Apabila lelaki datang berjumpa saya dan mengaku bahwa pagi mereka terasa kosong, bahwa mereka tidak lagi bangun dengan kekuatan dan ketegangan yang pernah mereka anggap biasa, saya sering memberitahu mereka satu rahasia yang kedengarannya terlalu mudah. Ia bermula dengan sayuran ringkas yang ramai di antara kita terlepas pandang di meja makan, sejenis akar dengan warna merah pekat dan kuasa yang tersembunyi di bawah tanah. Saya bercakap tentang ubi bit. Dan, lebih khusus lagi, serbuk ubi bit. Saya telah menyaksikan bagaimana serbuk tunggal ini boleh membuat perbezaan yang mendalam dalam kehidupan seorang lelaki, terutamanya selepas usia 10 tahun apabila peredaran darah mula perlahan dan tenaga mula pudar. Inilah sebabnya serbuk ubi bit adalah sekutu yang sangat berkuasa. Ubi bit syarat dengan nitrat. Dan apabila Anda memakannya, badan Anda menukarkan nitrat tersebut kepada nitrik oksida. Sekarang, nitrik oksida mungkin tidak kedengaran menarik, tetapi ia adalah isyarat yang memberitahu arteri Anda untuk berehat dan membuka luas. Tanpanya, laluan tetap ketat dan sempit, dan darah bergelut untuk sampai ke tempat yang sepatutnya. Dengannya, darah mengalir bebas, mengisi tisu Anda dengan kehidupan dan tenaga. Dan dalam case ketegangan, ini bermakna darah mengalir terus ke dalam ruang seperti span pada zakar, mengembangkannya sepenuhnya dan dengan tegang. Ini bukan teori, ia adalah fisiologi pada tahap paling tulen. Saya telah melihat ini berlaku berkali-kali. Seorang lelaki dalam lingkungan 70-an pernah memberitahu saya, dia pikir zaman dia bangun dengan keras sudah berakhir. Dia berasa malu, malah terhina, seolah-olah dia telah kehilangan sebahagian daripada identitinya. Apabila saya mengesyorkan serbuk ubi bit sebagai sebahagian daripada ritual malamnya, dia ketawa. "Dokter, Anda pikir ubi bit akan membetulkan ini?" Dia bertanya, tetapi dia cukup mempercayai saya untuk mencoba. Sebulan kemudian, dia masuk ke pejabat saya dengan senyuman yang tidak akan saya lupakan. Dia berkata, rasanya seperti badan saya akhirnya teringat apa yang sepatutnya dilakukannya. Itulah anugerah nitrik oksida. Ia membangkitkan apa yang usia coba tidurkan. Dan serbuk ubi bit bukan sahaja berfungsi di bawah pinggang. Nitrik oksida yang sama yang mendorong ketegangan juga menguatkan jantung. Ia menurunkan tekanan darah, meningkatkan stamina, dan mengekalkan keanjalan arteri. Ini penting karena tanda pertama kemerosotan kardiovaskular sering muncul di dalam bilik tidur. Apabila ketegangan menjadi lemah, ia boleh bermakna arteri di jantung Anda juga sedang bergelut. Dengan menyuburkan badan Anda dengan ubi bit, Anda bukan sahaja menuntut semula pagi Anda sedang melindungi hidup Anda. Cara menggunakan serbuk ubi bit adalah mudah tetapi berkesan. 1 sudu teh dicampur ke dalam segelas air suam, kira-kira setengah jam sebelum tidur sudah cukup. Kehangatan itu menenangkan Anda dan serbuk itu memulakan kerjanya secara senyap. Semasa Anda tidur, nitrik oksida memberi isyarat kepada arteri Anda untuk terbuka, peredaran darah bertambah baik, dan badan Anda bersedia untuk ketegangan pagi. Ramai lelaki melihat perubahan dalam beberapa minggu, ketegangan pagi yang lebih kuat, tenaga yang lebih baik sepanjang hari, dan juga fokus yang lebih tajam. Keindahan serbuk ubi bit bukan sahaja terletak pada keberkesanannya, tetapi pada betapa semula jadi dan lembutnya ia. Tiada kesan sampingan, tiada bahan kimia tiruan, hanya badan yang kembali kepada keseimbangan yang pernah diketahuinya. Dan apabila Anda menjadikannya satu ritual, sesuatu berubah di dalam diri Anda. Ia bukan lagi tentang mengambil suplemen. Ia adalah tentang menuntut semula sebahagian daripada diri Anda setiap malam sebelum tidur.
Setiap gelas air ubi bit menjadi janji senyap kepada badan Anda bahwa Anda tidak berputus asa, bahwa Anda masih mengharapkan ia untuk bertindak balas, dan bahwa Anda masih percaya pada kekuatan Anda sendiri. Sekarang, walaupun serbuk ubi bit sangat berkuasa untuk peredaran darah dan prestasi, ia hanyalah sebahagian daripada teka-teki. Karena walaupun dengan aliran darah yang sempurna, jika terdapat musuh senyap yang lain, yaitu keradangan yang mengeraskan arteri Anda dan menguras tenaga Anda, keputusan Anda tidak akan mencapai potensi sepenuhnya. 4. Kunyit dan lada hitam. Terdapat satu lagi cabaran yang dihadapi oleh ramai lelaki berusia lebih 60 tahun dan ia sering tidak disedari karena ia tidak selalu menjerit sekuat masalah jantung atau testosteron rendah. Cabaran tersembunyi ini ialah keradangan. Saya telah melihat lelaki datang kepada saya dengan kekakuan pada sendi mereka, keletihan yang tidak dapat mereka jelaskan, dan ketegangan yang tidak bertindak balas seperti dahulu. Pada zahirnya, ia kelihatan tidak berkaitan, tetapi di sebaliknya, keradangan kronik secara senyap mengganggu peredaran darah, merengsakkan prostat, dan menguras tenaga badan yang mendorong kejantanan. Ia seperti api perlahan yang membakar di latar belakang. Dan melainkan Anda memadamkan api itu, tiada jumlah aliran darah atau hormon yang akan mencukup. Disitulah kunyit, rempah keemasan, memainkan peranan. 2, 3, 4, dan apabila digabungkan dengan lada hitam, kuasanya menjadi luar biasa. Kunyit telah digunakan selama berabad-abad dalam perubatan tradisional, bukan sahaja untuk perisa, tetapi untuk penyembuhan. Sebagian aktifnya, kurkumin, adalah salah satu agen anti keradangan semula, jadi yang paling kuat yang kita tahu. Tetapi inilah masalahnya. Dengan sendirinya, kurkumin sukar diserap oleh badan. Anda boleh mengambil bersudu-sudu kunyit dan masih hanya mendapat sebahagian kecil manfaatnya. Kuncinya ialah lada hitam. Di dalam lada hitam, terdapat sebagian yang dipanggil piperin yang meningkatkan penyerapan kurkumin sehingga 2000%. Tanpa lada hitam, kunyit adalah seperti peti harta karun yang terkunci rapat. Dengan lada hitam, peti itu terbuka luas dan badan Anda boleh mengakses segala yang ada di dalamnya. Saya teringat seorang pesakit saya, Encik Razak, seorang pesara ahli bomba, yang memberitahu saya dia berasa seperti badannya semakin perlahan dalam segala hal. Lututnya sakit, tenaganya mendatar, dan paginya tidak bermaya. Dia pikir ini hanyalah penuaan. Tetapi selepas saya mencadangkan minuman keimasan setiap malam yang dibuat dengan kunyit dan secubit lada hitam yang dicampur ke dalam susu suam, keadaan mula berubah. Beberapa minggu kemudian, dia kembali dan berkata, "Dokter, saya rasa lebih ringan. Badan saya tidak melawan saya lagi, dan pada waktu pagi saya merasakan percikan itu semula." Kisahnya adalah salah satu daripada banyak kisah. Apabila keradangan diredakan, badan akhirnya boleh melakukan apa yang direka untuk dilakukannya. Mengalirkan darah dengan bebas, bertindak balas dengan tenaga, dan memulihkan kesehatan seksual. Pikirkan seperti ini. Ketegangan bergantung pada arteri yang lembut dan fleksibel yang boleh mengembang dan terisi dengan cepat dengan darah. Tetapi keradangan mengeraskan arteri tersebut, menjadikannya tahan dan tidak responsif. Ia juga merengsakkan prostat, mewujudkan tekanan dan gangguan di kawasan pelvis. Lama-kelamaan, ini membawa kepada ketegangan yang lebih lemah, lebih banyak masalah kencing, dan kurang kecergasan secara keseluruhan. Dengan menambahkan kunyit dengan lada hitam ke dalam rutin malam Anda bukan sahaja melegakan sendi Anda membersihkan laluan untuk darah mengalir dan melindungi asas kejantanan Anda. Ritual itu sendiri boleh menjadi sangat menenangkan. Bayangkan mengacau setengah sudut teh kunyit dengan secubit kecil lada hitam ke dalam susu suam atau bahkan air suam, kemudian menghirupnya perlahan-lahan sebelum tidur. Kehangatan itu menenangkan badan Anda.
Warna keemasan itu terasa hampir suci dan sebatian di dalamnya mula berfungsi semasa Anda tertidur. Semasa Anda berehat, keradangan berkurangan. Kerengsaan pada prostat menjadi senyap dan saluran darah kekal lebih terbuka dan fleksibel. Menjelang pagi, ramai lelaki perasaan mereka berasa kurang kaku, lebih bertenaga, dan lebih tegang. Apa yang paling saya suka tentang ritual ini bukan hanya sainsnya, tetapi simbolismenya. Setiap malam semasa Anda meminumnya, Anda memberitahu badan Anda, saya memilih penyembuhan, saya memilih pembaharuan, saya memilih untuk melawan kemerosotan. Ia adalah satu tindakan mudah dengan makna yang kuat. Dan ia mengingatkan Anda bahwa usia mungkin membawa cabaran, tetapi ia tidak semestinya mencuri kekuatan Anda. Kini, dengan peredaran darah yang dipulihkan dan keradangan yang diredakan, Anda mungkin tertanya-tanya bagaimana untuk menggabungkan semuanya. Adakah Anda mengambil semua serbuk ini serentak? Adakah Anda menggilirnya? Sebenarnya, ada prinsip panduan yang menjadikan perjalanan ini mudah dan mampan. Dan sebaik sahaja Anda memahaminya, Anda akan tahu dengan tepat bagaimana menggunakan alat ini untuk hasil yang berkekalan. Mari kita bercakap tentang prinsip penggunaan. 5. Prinsip penggunaan. Sekarang Anda telah melihat bagaimana setiap serbuk ini, ubi bit, dan kunyit dengan lada hitam menawarkan laluannya yang unik kembali kepada kekuatan, tenaga, dan keyakinan. Tetapi salah satu soalan yang paling biasa saya dengar daripada lelaki Allah, "Dokter, bagaimana sebenarnya saya menggunakannya? Perlukah saya mengambil semuanya serentak? Adakah saya perlu menggilirnya? Berapa lama sehingga saya melihat hasilnya?" Ini adalah soalan-soalan penting, karena sebenarnya cara Anda menggunakan serbuk ini sama pentingnya dengan serbuk itu sendiri. Prinsip pertama ialah kesederhanaan. Anda tidak perlu membebankan badan atau rutin Anda dengan mengambil semuanya serentak. Malah, saya menggalakkan pesakit saya untuk bermula dengan hanya satu serbuk. Pilih yang paling sesuai dengan keperluan Anda. Jika peredaran darah adalah kebimbangan utama Anda, mulakan dengan ubi bit. Jika keradangan membebankan Anda, kunyit dengan lada hitam mungkin sekutu terbaik Anda. Berikan badan Anda peluang untuk bertindak balas terhadap satu perubahan sebelum menambah yang lain. Terlalu ramai lelaki membuat kesilapan mengharapkan hasil segera, tetapi ini bukan tentang memaksa kesan, ia adalah tentang membina asas. Prinsip kedua ialah kesabaran. Saya telah melihat lelaki berputus asa terlalu awal, kecewa apabila mereka tidak merasakan keajaiban dalam sekelip mata, tetapi badan Anda tidak kehilangan kecergasannya dalam satu hari, dan ia tidak akan membinanya semula dalam satu hari juga. Serbuk ini lembut, semula jadi, dan direka untuk berfungsi dengan irama badan Anda. Berikan mereka sekurang-kurangnya beberapa minggu penggunaan yang konsisten sebelum menilai kesannya. Ramai pesakit saya terkejut apabila selepas 2 atau 3 minggu, mereka perasan perubahan halus. Lebih banyak tenaga pada waktu pagi, kurang kekakuan pada badan mereka, atau kembalinya ketegangan pagi yang dialu-alukan. Isyarat awal itu adalah badan Anda memberitahu Anda ia sedang bertindak balas. Prinsip ketiga ialah konsistensi. Anggap ini seperti memberus gigi. Anda tidak memberus sekali dan mengharapkan senyuman Anda kekal selamanya. Anda melakukannya setiap hari karena tindakan harian yang kecil mewujudkan kesehatan yang berkekalan. Ia sama di sini. Jadikan minuman serbuk Anda sebahagian daripada ritual malam Anda. Elakkan alkohol lewat malam. Elakkan snack berat yang membebankan Anda, dan sebaliknya sediakan segelas air suam atau susu yang ringkas dengan serbuk pilihan Anda. Lama-kelamaan, ini menjadi lebih daripada sekadar tabiat. Ia menjadi satu pernyataan bahwa Anda melabur dalam masa depan Anda setiap malam. Dan akhirnya, prinsip keempat ialah mendengar badan Anda seiring berlalunya minggu. Perhatikan bagaimana perasaan Anda. Adakah Anda bangun dengan lebih banyak tenaga? Adakah ketegangan Anda lebih tegang dan lebih boleh dipercayai?
Adakah Anda berasa lebih tenang, lebih fokus, atau lebih hidup? Badan Anda sentiasa bercakap dengan Anda. Jika satu serbuk nampaknya membuat perbedaan terbesar, teruskan dengannya. Jika Anda rasa bersedia, gilirkannya. Tiada buku peraturan yang tegar. Ini adalah tentang mencari apa yang terbaik untuk Anda dan menghormatinya. Saya sering memberitahu pesakit saya bahwa serbuk ini bukan penyelesaian cepat. Mereka adalah sekutu. Mereka berjalan di samping Anda, secara senyap menguatkan badan Anda malam demi malam, membina Anda semula dari dalam. Ganjarannya bukan sahaja pada pagi yang lebih kuat, tetapi pada kembalinya maruah, keyakinan, dan kecergasan. Ia adalah tentang melihat di cermin dan mengenali lelaki yang memandang kembali kepada Anda. Lelaki yang tidak berputus asa, lelaki yang masih mampu memiliki kekuatan, kegairahan, dan kebanggaan. Dan sekarang setelah Anda memahami bukan sahaja apa yang boleh dilakukan oleh serbuk ini, tetapi juga bagaimana untuk menggunakannya dengan bijak, langkah terakhir adalah untuk menggabungkan semua ini menjadi satu message yang jelas. Satu yang mengikat pagi Anda, kesehatan Anda, dan kejantanan Anda menjadi satu kebenaran. Karena apa yang saya ingin tinggalkan kepada Anda adalah lebih daripada sekadar arahan. Ia adalah visi tentang bagaimana kehidupan Anda boleh kelihatan apabila Anda memilih untuk bertindak. Jadi mari kita beralih ke kesimpulan di mana saya akan menunjukkan kepada Anda mengapa pilihan malam ini mungkin menjadi titik perubahan yang Anda tunggu-tunggu. Kesimpulan. Tuan-tuan, ketegangan pagi adalah lebih daripada tanda keintiman. Ia adalah bukti kehidupan, kesehatan, dan kecergasan. Kita telah bercakap tentang mengapa ia penting, mengapa masa sebelum tidur adalah kritikal, dan bagaimana ubi bit dan kunyit dengan lada hitam masing-masing boleh memainkan peranan dalam memulihkan apa yang telah diambil oleh usia. Saya telah melihat lelaki dalam lingkungan saksapulu, an dan sapulu-pulu, an menuntut semula kekuatan, keyakinan, dan kegembiraan hanya dengan menghormati ritual malam ini. Jangan terima kemerosotan sebagai sesuatu yang tidak dapat dielakkan. Dengan kesabaran, konsistensi, dan kepercayaan, Anda boleh bangun setiap pagi dengan ketegangan zaman muda dan kebanggaan karena mengetahui Anda masih hidup sepenuhnya.